UNICEF apoia ekipamentu teknolojia informasaun no komunikasaun ba Ministériu Edukasaun hodi hadi'a ensinu-aprendizajen ba estudante sira. Serimónia entrega ekipamentu ne'e realiza iha salaun Ian Martin INFORDEPE Balide, Dili, kinta-feira ne'e. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, teknolojia sai parte importante ida iha prosesu halo revizaun ba kurríkulu ne'ebé adopta sékulu 21. Nia espera ho ekipamentu hirak ne'e bele mós fasilita ministériu atu kompleta ekipamentu teknolojia iha eskola sira, maske seidauk sufisiente, no ministériu kontinua esforsu atu bele kompleta ekipamentu iha eskola sira, inklui fó mós formasaun ba manorin sira kona-ba oinsá utiliza ekipamentu teknolojia sira-ne'e ho loloos. Ekipamentu hirak ne'e nu'udar xave atu loke odamatan ba sistema edukasaun ida ne'ebé inkluzivu, dinámiku ba futuru labarik sira iha Timor-Leste. Sin, ita-boot sira haree ona katak Ministériu Edukasaun, dezde tinan liubá, ita iha prosesu halo revizaun ba ita-nia kurríkulu, ne'ebé mak ita adopta kurríkulu sékulu 21, iha ne'ebá iha kurríkulu sékulu 21, teknolojia sai parte importante ida husi kurríkulu sékulu 21. Entaun, se ita-nia kurríkulu ita uza ona, aplika ona teknolojia, signifika katak ita mós tenke iha ekipamentu sira-ne'e rasik. Ministériu Edukasaun servisu ho UNICEF, nune'e mós ho tan parseiru seluk, hanesan UNICEF ohin, UNICEF husi Fransa, NGO husi Austrália, no mós husi Koreia, fó apoiu ba Ministériu Edukasaun hodi fornese ekipamentu sira hanesan ohin ita-boot sira bele foti lista ne'e. Maibé iha pasadu UNICEF mós hetan apoiu husi UNDP, nune'e mós Ministériu rasik halo aprovizionamentu ba ekipamentus. Agora ita-boot sira haree iha ensinu sekundáriu sira maioria uza ona komputadór iha laboratóriu ba matéria multimédia nian. Ita kontinua nafatin tau esforsu atu bele kompleta ekipamentu sira, maibé ao mesmo tempo fó formasaun atu profesores sira bele uza duni ekipamentu sira-ne'e, tanba mezmu ke ita iha ekipamentu, ita la iha preparasaun di'ak ba profesores sira, ho ida-ne'e, liuhusi INFORDEPE mós halo formasaun blended learning, aplika meius oioin atu akostume atu profesór sira bele muda uitoan sira-nia maneira hanorin i aproximasaun sira-ne'e hotu, obriga ema hotu-hotu atu uza teknolojia ho loloos, ne'e? Ko'alia kona-ba teknolojia, maibé iha polítika Ministériu Edukasaun nian mós ita halo polítika oinsá mak atu proteje uza teknolojia ne'e ho loloos. I ha'u hanoin, depois de situasaun agora daudaun ne'e, ita hetan apoiu barak tebetebes, apoiu ita ba iha kompleta teknolojia iha eskola sira. Jadi, ekipamentu sira sufisiente para fasilita ba profesór sira? Ya, agora daudaun ne'e seidauk sufisiente, ne'e? Hanesan ohin ha'u dehan, liuhusi Orsamentu Jerál do Estadu, ita mós halo procurement ba sasán sira-ne'e, i mós ita apresia tebetebes tanba doadór sira mós fó atensaun tebetebes ba ida-ne'e. Entaun, governu kontinua neineik maibé beibeik kompleta, hanesan ohin, la'ós de'it sosa ekipamentus, maibé treinu profesór sira, i depois halo supervizaun atu profesores sira bele uza ekipamentu sira-ne'e hodi hanorin estudante sira. Di'ak, profesora, relasiona ekipamentu TIC ne'ebé maka UNICEF entrega ne'e. Entretantu, reprezentante UNICEF Timor-Leste, Teja Valentinian, esplika, objetivu husi apoiu ekipamentu hirak ne'e atu fasilita Ministériu Edukasaun hadi'a ensinu-aprendizajen iha aula laran, tantu ba manorin sira, no mós ba estudante sira. Portantu, totál orsamentu ba ekipamentu teknolojia informasaun no komunikasaun ne'e hamutuk dolar rihun 300. Governante ne'e mós husu ba dirijente sira iha Ministériu Edukasaun atu update koñesimentu iha uzu de teknolojia, no husu mós atu distribui ekipamentu sira-ne'e ba eskola sira ne'ebé seidauk eziste teknolojia, bazeia ba sira-nia nesesidade, hodi suporta sira-nia servisu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.